Чӑваш хресченӗн ӗҫӗ-хӗлӗ нихӑҫан та ҫӑмӑл пулман. Ҫур ӗмӗр ял хуҫалӑх производствинче тӑрӑшнӑ ҫынсем пирӗн республикӑра чылай. Паян ветеран-аграрниксен пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑри агропромышленность комплексӗн аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ, ҫитменлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсен республикӑри союзӗ йӗркеленӗренпе виҫӗ ҫул ҫитрӗ ӗнтӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсене пур енлӗн хӳтӗлесси, ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парасси. Нумай ветерансем, вот, хуҫалӑх руководителӗсем, предприяти руководителӗсем халӗ пурӑнаҫҫӗ аякри ялта. Хӑш-пӗрисем ҫинчен манса та кайнӑ. Аса илме илеҫҫӗ так ҫынна пӗре кӑна. Вот ҫавӑнпа та ҫак ветерансене общество пурнӑҫа, обще пурнӑҫа хутӑштарас тесе, вӗсем пурнӑҫӗнче пурнӑҫне лайӑхлатас тесе тума туса хутӑмӑр ҫак ветерансен союзне. Республикӑри ветеран-аграрниксем час-часах пӗр-пӗринпе хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва ял хуҫалӑхӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлеме сӗнӳсем параҫҫӗ. Акӑ вӗсем паян республикӑри сӗт тирпейлекен пӗр предприятире пулчӗҫ. Кунта кӑларакан продуктсене тутанса пӑхрӗҫ, ҫӗнӗ йышши технологисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. 40-50 ҫул каялла хӑйсем мӗнле условисенче ӗҫленине аса илчӗҫ. Эпир ӗҫленӗ чухне кун пек объектсем ҫинчен ӗмӗтленме те даже аса илеймен. Прямо замечательно. Ага. Чун савӑнать пирӗн производство ҫавӑн пек чакса пымасть, аталанса ҫӗнӗ технологисем ӳссе пынӑшӗн. Пухура йышлӑн тухса калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов агропромышленность комплексӗ ҫирӗп никӗс ҫинче тӑни ветеран-аграрниксен тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ. Кунта ял хуҫалӑх ӗҫӗн ветеранӗсен союзне чӑмӑртанине ырларӗҫ. Малалла та ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.